Fernández de Lezama al partido correspondiente a la tercera jornada.